Hace unas horas se conoció una lamentable noticia para la música y especialmente para los seguidores del reggae. Bunny Wailer, quien fue uno de los creadores del género reggae junto al emblemático Bob Marley, falleció el pasado 2 de marzo en Jamaica a sus 73 años. Según los periódicos locales, el músico habría sufrido un derrame cerebral hace casi un año, lo cual deterioró considerablemente su salud y finalmente perdió la vida. El artista formó el grupo de los Wailers en el año 1963 junto a Bob Marley y a Peter Tosh cuando vivían en un barrio pobre de la capital de Kingston. Con este grupo lanzaron varias canciones que fueron éxito a nivel mundial y se empezó a conocer este género musical entre los jamaiquinos más pudientes en la década de los 70. Wailer era el único sobreviviente de este trío, pues Bob Marley murió en 1981 e igualmente su compañero Tosh perdió la vida en 1987. Este hombre ganó 3 premios Grammy en el 2017 y le dieron la medalla al Orden del Mérito de Jamaica, la cual es la cuarta distinción más importante de este país. Al conocer esta noticia, muchos jamaiquinos expresaron sus condolencias a su familia, al igual que lo consideran una gran pérdida para la cultura, pues era el último de los 3 hombres insignes en la música reggae. Una de estas personas destacadas del país fue el primer ministro de Jamaica, el cual dijo: "Esta es una gran pérdida para Jamaica y para el reggae". Indudablemente, Bunny Wailer siempre será recordado por su destacada contribución a la industria musical y a la cultura de Jamaica. Con cariño, brindamos nuestras condolencias a sus familiares y amigos.